Pok 11, Chao Yesu hai kơt. Be kiam sim Mate kri bun chan, blak dang 1, blak de 18 chom 23. Be kiam sim Luka kri bun chan, blak dang 2, blak de 1 chom 20. I mu bai bai kơt pia deh Chao Yesu Krist a khai, mu bai nyen. Ma Chao Yesu i mu Mari din. Kai yo tet hai mu che i lai un hoi ka pao. Mu lơi, kai bai nyam goi hăng u di cham ma, Mari che hai doi un tô Jon, lưng win nyin chi snga chao. Tô ta yo tet mu i sư man u che, an au sing thiu ma sre Mari leu. An chi tơgen don nang bia sat wun Mari. Ha, bai bai ma, chô yam gi tơgen doh an ta bai jen, an chi yeu tang kheng i mpao, chang nang pa plon pang tôn deh chao knya u che, ka bluh leh deh doh ta an. Ơ yo tet, i mu kon lan Dawid, mai kung yau na, cha mai nang kho lai Mari, pen hao pi mai. Sim bai sam doh la bai jen, tô Jon pang doi un Mari din, an mu i pen deh lưng win nyin chi snga chao na. An nang kơt pia deh kon i mai u che ha. Mai chi tang deh an jư Yesu. Ko an mu che i nang khiot lai leh tu i an ke ta da pang klui. Ke knin ka pen deh bai nyen mu cha nang nok kum pang doh chao knya. Tô ta bai ho klang un prophet ke. I mu pang doh ta tơ na i lôi chet nang doi tô Jon chi nang pia deh kon i mai. I nang tê doh ta kon i mai din Emanuela. Pang sing doh Emanuela mu Chao Phra i goi tô e. Khayam jen ta knya dang yo ma i mu Ekutu chi doh lô kep dô charang tu i kưng ton kưng. Ka sing mu kưng i goi khem tai e yo ma pa pai me. I nin mu charang tu i kưng pang kep ke ta bok la ai dô i. Khai mu ta Kureni ren ta knya pa Arab Suri ha. Bun jen tu i ke pa pai me ma cha nang hap ta chlang ke. Ke chi wi dô palang di goi deh kun ta ke ai nin. Ton che, ton che ha. Yo tet ma ko an mu khrơ lan ta knya dang Dawid u che. An chi yoi palang Nasret i mu tang Arab Galile. Hok hao la palang Belin tang Arab Yuda. I mu lang Belin din, mu lang di kơt deh ta knya dang Dawid. An chi o wi Mari che pang hai lai un hoi ka pao cha nang hap tan tô ta chlang kai. Khayam jen i mu Mari ma hai doi tô Jon. Chô gi goi kai ta palang Belin Mari ma hai chom deh sngai an nang kơt pia kon va an. An chi kơt pia la kon i mai che ai ha, an chi da tak pai un kon de nga din, chi ple de an i tang kle hôm tô sat. Ko mu bu meh ma di nang goi dam, cha kai pa gang dam din. Tang Arab din chi meh la tu i chong pu ke mang klak. Goi pa biai, ki pai tơ chum pu ke chô khai sem, chô yam jen, chang nang pa plon pang tôn deh chao knya u che, chi ka bluh deh pa ke. I mu phung tơ khô chao knya ma, hai hơ plang thong ka pa ka pan ke. Ke kap ka don yau po a khai. Bai bai ma, chang nang pa plon din, chi doh ta ke. Pe khu yau na, ko mu au deh klang, ta pe khao stang i mơm khui, cha tu i pa pai me nang khui khai khai. Sngai ndi nin chao khiot lai, i mu chao knya Mesia, an hai kơt deh cha pe palang Dawid. Nang pe kap nang na bai mu an a khai mu bai nyen. Pe nang hao yeu un i da tak pai kon nga u che kơi ple den i tang kle hôm tô sat. Yam jen po chang nang pa plon ke i hai ma, yoi pa plon leh deh, khi nang gưn po khai, pa rim chang nang pa plon, che din u chon. Chi jok phok khuai to Chao Phra doh tan to. I mu teng plon ma, deh phung tơ khu Chao Phra dang ja na. I mu teng ktai nin ma, deh tơ i păng kiơk păng lăk, noh ăn chao bưn goi nim chi na. Pơ wi hok hao chang nang pa plon, ke kdin ta pa plon. Ke i chong pu kdin ma, chi lai dah, ha e hao pa lăng be len, e hao tơ hăng păng bai len nin, i mu păng klang ne, chao kña ta e. Bưn jen, ke chi knet lai le hao, chi yêu la Mari kai Yôtet, yêu chăm bô kon ngă, păng p'i un, teng kheng kle hôm tô sat. Bơ deh yêu hoi, ke i chong pu kdin ta kon ngă din. Ke chi le klang pô, păng klang ne chang nang pa plon ta ke i mu long kon ngă din. Ka sing mu tơ i ke i yêu tơ nhao, păng klang hao, ke i chong pu kdin. Ke ma. Hei am pô a khai long kdin. I mu Mari ma chi un k'am long ke kdin pa pe me chi tơgen na lu dô kheng noh an. I mu ke i chong pu kdin ma hei jok phok khuê la da Chao Phra chi wi hao. Ko mu ke hei yêu tơ nhao yêu tơ, tô ta bai bai chang nang pa plon deh klang ta ke.